Uja he? Ugomba uje he? Misi yose wama wantaye ngaha mu nzu ya ndumwe. Ushaka? Mperuka dusinziriye muganga. Ushaka umbohere mu nzu impene? Ndakuboha, ndaguhora iki? Ugume ngaha rega, mba ndagukeneye nanjye. Urazi rero, impene niyo iguma mu nzu, iva mu nzu aruko bayisohokanye. Hehe? Hanze. Nkeneye umbwire icyo ukeneye, jewe ngume ngaha nkora. None umwe udukorwa tw'umugore none turaba duke? Usenya udu Hari igikorwa gisigaye? Kubera iki? Usenya udukwi, uje kuvoma, ugiye gute? Mu kanya nkenera amazi yo koga, umpereze amazi noge. Nsenye jewe? Urumva barije nja gusenya rero. Mukamutobe, nsenye? Ehe. Nda Uriraba, uri mu bagabo nk'abantu. Oh, uribagiye iyo wavuye, uribagiye ishanga wavuyemwo. Urasitse ngaho uradimye utuyobeyobeyobe, umenga uvuye mu mashini ikobora ibigori. Uratanguye gusurira mu muyaga. Mpera hasi unyitegereze, ndi uwo kuja gusenya? Uri uwo kuja mu biro. Uri uwo kuja gusenya. Oya, nturi uwo kuja, reka nce ndakwishura. Nturi uwo kuja gusenya, uri uwo kuja mu biro, uri uwo gufata ivyemezo vyiki, uri uwo kuja hehe, eh? Hama ngo ugomba amazi yo koga, uyahabwe na jewe. Ni igiki woba umfasha kinezera mu buzima, kinezereza umubiri wanje n'ivyiyumviro vy'iwanje? Ni igiki woba unkorera cotuma ndaguhereza amazi ukoga? Urumva ako kantu ukuntu kababaje? Ikintu cyose ushatse ndakiguhereza ku murongo. Kukugurira ibitenge, ukeneye igitenge ndagucana ngaho ku isoko rishasha nkaguha igitenge. Ukeneye ibirato, irasiyo ngaho iruzuye, urya ku mwanya mu gitondo no ku mugoroba ngo fyifi. Uraripfutse, urya ku mugoroba. Urazi iryo zuru kono ca ndaribomora Ehe. ubunyene. Kurako. Subira subira Papa na mama barahari, urumva? Ntiwamboheye ngahaga, igitanda ndyamako kirahari, ntaho bakibomoye baja kugita mwiyarara, kiracari. Geza urabe unkoreko. Iri tunga ndaribayemo gute? Nta mwana afise azorya nyatunga. Kwanza nta n'amazi jewe noguha. Yakaba afise umwana tubisangira, tukicara ku meza tukarya twese, aho vyari ivyo niho nari kuguha amazi. Ntiwumva uko kwidendereza, ntiwumva uko. Kandi jewe muzehe ndamubwira neza: umviriza muzehe, izi nkwano tugomba twonone wozireka tukazigemekeshamwo umuceri aha twaba tugitoye. Aha nubona kurongora wewe ko nari gupfuma ngeme ku muceri. Hello, what? Tanga uruvuge n'icongereza utize n'iya mbere. Genda usabe. Wewe wiza ngahe? Ayo nize yose kazimiye kazima, narose ubwenge, ukambara, ukagira gute. Ayo mashure yose wize, nyamba warize, nyamba utize, yagupfuye kubusa. Urumva urara ubusa. Sindara ubusa mu mwana. None umwana nije ndamutanga? Jewe ndi Imana? Umwana atangwa n'Imana, jewe ndi Imana none? Oho, hata ukimwomba hawezi kukupa. Eh. Unataka kusema na Naho Kiswahili? Subiri, unataka kusema na Kiswahili kwa kubera jewe ntakizi. Uribagiye ukuntu pasitore akidusezeranya akavuga ati muzobana mu magorwa no mu marushwa. Ati mu magorwa no mu marushwa. Mu mahirwe no mu marushwa. Nawe yego ndavyemeye. Na vya bishurwe watunaritse nkuko. Mugabo harageze yaho hageze ibintu Akibimbwira sinari nzi ko ari uko, sinari nzi ko ari uko. Ego. Iyo nkamenya ko biri uko na ahubwo bibaye kubihakanira hajya imbere y'umushengero. Urumva ibi nivyo wasanze biruta ayo magorwa yandi wemereye hariya. Cyane cyane gose gose. Urazi nibutse urya munsi uremera mutobe nk'umugabo n'umufasha wawe mu buzima bwawe bwose, yego ndabyemeye, itu wamvawe. Urakavumwa nawe ahubwo, ngenda kubise. Yo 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 yo. Umve mukama. Allah Allah Allah. Ariko chérie, je vraiment kweli mfise ubwoba burya mugabo wawe. None chéri, je ndaraba ikintu kigutera ubwoba ni giki? Urya mugabo sinzi ingene yimereye kwanza urya. Ntumutinya. Ega ivyo ndavyumva. Naje ndi umugore wiwe, nza ngaha sindamutinya kandi twarambikanye impeta. Ego, ivyo ndavyumva, ariko urabona urya mugabo afise amafaranga. Chéri. Afise ibiki vyose arabifise, atari kirya kibazo gusa ca kurya kuntu, naho ubundi bwo jewe mbona ari umugabo kweli. Chéri, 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 umviriza, urya mugabo ndamukontora muri kiriya kintu. Ndiyo. Urya ndamufise aha mu minwe. Urya ndashobora kumukontorora mu butunzi bwose afise. Umviriza, jewe harya naho ndavuga ati fyonate ntasubizayo. Kweli? Ah, kweli amfashe kweli Wallahi billahi. Amfashe kweli ngaha ntaronyica. Iyo kubwiranye. Ndazi. Ndamubwira ati subutu kandi ntasubiye. Urati wewe urumva umpa umunezero mwinshi, nkurya je wapi mbere aranyubaha gusa nyene. Gusa anyubaha, aranyubaha gusa, je sindamwubaha na gatoyi. Kwanza je sindanamukunda, kwanza ni umuntu nyene ntavyara, mazeho imyaka 5 nta mwana ndaharonka. None wumva wari umugabo se? Vraiment, aho- Umugabo ninde? Wewe. Ni jewe. Umugabo ni jewe, ariko Wewe. rero gusa bébé, basi jewe vraiment kweli nta mafaranga afise, nta kifise, ariko umunezero. Chéri. Jewe vraiment kweli Uri kumwe nanje. ntakizombura, nari umunezero gusa. Basi je aiwana nzogukora ivyo wifuza vraiment. Chéri. Ariko akanoti bagabo je niwe niwe uroza urandyamako. Chéri. Ndiyo. Uranyizeye? Sana. Mbarira nyene icyo nagukorera kugira umenye ati ewana sisi arankunda. Cyo nkorera je gusa, ikintu je mbona nkorera vraiment nuko nyene nk'ubu urabona harya kumba mwirya nzu nkose, nawe rero mwene inzu yavuze ari uku kwezi kuheze arashobora kunyirukana vraiment. Udaye Kuko bangahe? Muku kwa gatandatu niyo ndiha aya mezi, kuko ndabona amezi namuhaye amafaranga yaheze. Chéri, umvise, ndakubwiye, urazi jewe ahomba urahazi? Icyenda hazi. Ewana urazi ko umugabo wanje ari umubosi ho. Ivyo ndabizi. Cyane chéri, ngoma ndagusezeranye, urumva, ngoma nzokuzanira telefone imwe isumba n'iyiwanje, urayibona? Isumbiye iwawe? Yego. Uzongabira jewe? Eh. Isumbiye iwawe, chéri? Cyane. Uzoyigabira jewe? Cyane. Seze ahura iryo ni sezerano. Ni isezerano. Tegera rero manze ndakubwira ibindi. Hanyuma ikindi. Yego. Hanyuma nyene umva, kwanza umbwiye udayigwa ngahe kwikode? 50,000 gusa. 50,000. Umviriza rero, nkeneye ngende kwa karya kagabo ndakabwiye kamwe 500, ndakuzanira uce ukota nk'amezi angahe, nk'amezi 3. Manzi urindire, uvuze ugomba ugende kwa karya kagabo kaguha iraki zingahe? 5. Iraki 5? Ndazizaniye wewe. Uzihe jewe? Yes. Uziha jewe? Yes. Yo, none ndaguterure ndaguheke, ndaguterure ndaguheke. Zibona. Cyane. Umviriza rero, chéri. Chéri, manzi urindire aho nyene, jere ngomoro nanje ndakuririmba akaririmba. Oya, manze reke. Manze bike. Gusa ayo mahera ndayaguha, uzoyitwaremo neza. Nkeneye uzontware ufise amahera ku buryo ata nzozi Atamvuga wawe. n'ibiro hunahuna. Nzozi wawe turi ababosi, ataco tubuze. Nkeneye kukwita izina mane. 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 Yes, mane. Yes. Nkeneye kwitwa mane. Mane igiga ngo makongoro. Kwanza jese nkundana n'abantu bitwa makongoro. Nkeneye akazina ka style mane. Manzi urindire. Pesa. Ega kuba ndi makongoro, urumva, kuba ndi Kubera ubukene makongoro bwawe. Ariko umutima si kongoro, umutima ni uw'inyama n'amaraso vraiment. Gusa chéri, tegeza ndakubwira, je nkeneye ube neza vraiment. Ukubonye wese avuga ati ugene wa makongoro, mbega mana ko yabaye kurya. Chéri, nkeneye ube handsome. Mane. Mane. Sawa sawa, chéri, ndakuririmbe nanje akaririmba. Ndirimbira. Ndakuririmbira. Yego. Baby, ndakuririmbira. Yego. Neza cyane. Cyane. Baby, utavumilia shida Yes. ama utazikimbia? No. Kweli? Ah. Niahidi kama utavumilia ama ukichoka utanikimbia? No. Kweli? Oya nosara, uramutse ugiye je nogwara, abajama bakantwenga, ntuzuncike nduwawe yo. Cyane. Selfie. Chéri, kega selfie shanka. Wewe uguma wigira ubushamba. Nubwo mbagiye selfie yawe. Kubita uku nyene. Ndabira ari ndobara mukama w'ikigongo, ndabira ari ndobara, ndabira ari ndobara. Jeweho babivugiye, babivuga, babivuga, nanka kuvyemera. Uyu munsi tugomba dupima amazinifu. We muhungu, umviriza, we muhungu. Kubita jewe. Nkubite wewe? Eh. Nkubite wewe? Yego. Ubu rero Uyu muhungu icyambere cyo ntiyasanze muhira, ahubwo ndamusanze iyaje. Yo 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 yo. Umve mukama. Umviriza, jewe nta byinshi ntavyo mumbwira ngaha. Jewe uwo muhungu mbisira nkwereke. Umugire. Mbisira amaraso ntagutarukire. Umugire. Mbisira amaraso ntagutarukire. Ndakubwire. Uyu n'umugabo ga. Uyu n'umugabo. Mwakoze ubwo iyo mariage mwayikoreye? Kiremba. Eh? Mariage. BBB yarabaye je na wewe. Ariko byabaye kwizarura gusa. Ivyo ntari nzi gusa. Ntaba mumariye. Umugabo n'uyu. Icambere cyoco. Wewe kuva undongora, kuva tugira mariage, nta n'umusi wa rimwe turigera turangura amabanga y'abubatse. Uri umugabo nyabaki? Uri umugabo nyabaki? Uwo mugabo Kinjura, ego, uwo niwe mugabo. Kinjura nkwereke, kinjura ndakwereke. Nione baba, ona, umeniona? Mimi ni wa huyu, sio wako. Upo nyonyo kandi huyu si ndo wiwawe. Kwanza we umunsi urandyoherereza mu rugo ni kangahe? Ntudemara, ntuzi ngo ibanga ry'abubatse riko guku, hanyuma ukaguma umbwira ngo fyoto fyoto. Ubu nkwiye n'uyu. None umviriza, ibyo pasitori ntiyabitubwiye neza, akavuga ati ibyo Imana izobinengeserera neza, tubirekere Imana. Imyaka ingahe turi mu rukundo, twika ngo twaratwaranye, turi umugabo n'umugore, kumbe ino turi inkumi n'umusore. None iby'Imana ntibijya barambije, abarambiwe bamaze kumbanuka. Abazoba barambije niyo twoye simbona. Kandi jewe ndundura akambwira ati ujya mugore wawe barahura n'agapfubutsi, naje nkaja ngaho ngo yambaye n'impeta nyene, kumbe sha uyu munsi sigenda byibonera. Umviriza, icya mbere cyo womenya ntacyo umariye. Ndarya, ndaryama, ariko nta munsi wa rimwe kuva untora, wegwe kuva untora tukagira ubugeni, nta munsi turigera tuvuga ati turaryohewe mu rugo, urampaye urukundo rwa nyago. Nta munsi. Kwanza akantu katanahaguruka, je umariye ntigavyuka, karavyuka. Uri uwaho nyene, nguma ndakurabaraba nk'isanamu. Jewe nkeneye umugabo nkwiye, kandi uwo nkwiye n'uyu chéri. Umviriza wa mukobwa, umviriza, ndakubwira ikintu kimwe. Guhera ubu nyene ntiwirirwa uranzira mu rugo rwanje, kubera jewe ungeze henaha, ugeze ku munsi wa nyuma, sigaye nkubona nk'imyumbati yabuze. Urumva? Uriko uranyumva? Kuza ndaza, ico ni ca mbere, gutora ivyanje ngende, sawa? Waguze? Wewe waguze iki? Inka. Ko nagutoye wamira mu mutamano umwe nk'intuzeye. Kurya nyene. Waguze iki? Kurya nyene. Sawa, nawe rero uracuza mu rugo rw'iwanje, uracuza mu rugo rw'iwanje, winjire, uca umenya ati ka kagabo kweri ka mutobe, ka gahungu ka mutobe biriko baratakagiza ntaco kamaze, uca uvuga iryo jambo. Umviriza ndakubwira. Bébé, reka kwirusha, reka kwirusha. Wihiriza iki? Hmm? Kubera? Kumbe imbesire y'umugabo, aka gahimbiri, uri muranagana unagana nawe atacumatse. Uri umugabo nyabaki? Reka ayo mafaranga yiwawe siyo yakwiye uwo mukobwa muhira. Icambere niraha n'umunezero. We kuva umuzana ntaco uramumarira, ntukomeye, ntudemara. None ngaho uri murasarusara vyiki? Eh, aho uri umugabo mu rugo wewe? Wa muhungu, aho urati ko noca ndakumbiganura ubu nyene. Mureke. Mbigana. Eh? Inkwano narise niwo wazintangiye wewe. Ndekura mugabo, ndekura. Oya, inkwano narise niwo wazitangiye. Ndekura mugabo. Ndakupitsura mu zuru. Ndekura imu. Ndakupitsura mu kanwa. Ndekura mugabo. Oya, ndakupitsura mu kanwa. Ndekura. Nizo ndakubizura, urabizi ho. Ndakupitsura mu kanwa. Ndekura mugabo. Murekure. Uramenye. Kubita. Oya, inkwano natanze wozisubiza akawakata. Jewe. Ndekura ishati. Oya, inkwano narise Ndekura wozisubiza. ishati wa mugabo. Aya. Ndekura. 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 Numurekura. Ndekura. Numurekura. Reka ndamubaze neza. Numurekura. Ingufu zo Ah, sindi umugabo, inkwano natanze Mazurindire. waziriha. Ingufu zo kurwanura zifise zo Iyi telefone urasavye iriko. Iyi, eh? Aha rero murankoraniye. Itelefone kwawe. Ugomba ugwane nande? Gwana na Telefone jewe. kwawe. Gwana na jewe. Ndekura. Ko wiyemera gwana na Baby, jewe. manzi urindire ndamubwire. Sinakwekura. Uramaze gukubitwa Hari n'ikubafu. icyo ushaka. Manzi uri we sha mugabo. Ingufu zo kubanura zifise, zo kugitanda kutazifise. Uri ivyo zo kivyuza, ingufu zo kubanura zifise, zo kugitanda katazifise. Yo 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 yo. Umve mukama. Allah! Allah! Allah!